Bra fart i fynd. Ah ja, ik heb hier een groot seaglass. Henny. Hoi. Hey! Titsa! Oh, zet op dat. Zet dat. Daar heb je een stukje voor. Zet dat. Ja? Oh, oh, kijk, kijk, kijk. Zo? Ah, I'm droog. Max is gonna get wet. Max. Okay. Okay, wait a minute. Hey, Max, look off. I can see Max! Quickly! I can see Max! Chloe! I see Max! I see Max running! Ayan o. Wow, speel aan de board. Look at Gemma being all patient, good girl. I can see